Ekipa konjunta taka loja xineza nian haat no asegura sidadaun estranjeiru husi Alemaña na'in-ida iha Baucau. Xefe ekipa konjunta Eduardo Filipe Ximenes hateten, ekipa konjunta kompostu husi PNTL, SERVE-IP, CCTL no Autoridade Munisípiu Baucau asegura sidadaun estranjeiru husi Alemaña na'in-ida ne'ebé halo atividade negósiu ilegál iha munisípiu Baucau. Iha Baucau, ekipa mós taka loja xineza haat ne'ebé halo atividade negósiu iha munisípiu Baucau, tanba la tuir karta lisensa ne'ebé iha. Señór ida be husi Jerman, Ejitu ne'e ohin aprezenta. Sasán ida la iha, nein dokumentu, pasaporte rasik mós la iha, visa mós la iha, karta lisensa ne'ebé husi SERVE mós la iha, ita asegura ona ba PNTL para atu bele investigasaun di'ak liután. I ekipa ohin mai tan iha be, iha ne'e, para atu haree mós ba xinés sira ne'ebé mak fa'an ita-nia munisípiu Baucau. Iha lisensa nia laran, sira iha hotu dokumentu ne'e, be visa de traballu loos, maibé atividade ne'ebé mak sira halo ne'e mak la loos. Loloos ne'e ne'e sira fa'an be grosu, fa'an lusilan. Para ita-nia timoroan sira-ne'e bele sosa iha ne'e, fa'an fila fali ba sai liur. Agora sira mós bele mai aknau kotu fila fali buat ki'ikoan-ki'ikoan sira ne'ebé mak Baucau bele halo. I ida-ne'e ita la permite para atu akontese iha Baucau. Ilegál sira hanesan ne'e labele. I satán munisípiu Baucau, autoridade sira la permite. Atu sé-sé de'it tama Baucau tenke mai ho lisensa, tenke mai ho regra, para depois ita bele koopera malu, sira bele halo atividade. Mas kuandu regra sira-ne'e mak sira la prenxe, pasiénsia, ita sei haruka hamutuk ho PNTL, deporta fila fali ba sira-ne'e. Autoridade munisipál mós iha kompeténsia hodi halo inspesaun ba atividade komersiál iha Baucau. Autoridade munisípiu iha kompeténsia própriu. Sé-sé de'it satán be estranjeiru ne'ebé ke ho mai ho tama ilegál, depois halo atividade sira hanesan ne'e. Kuandu problema ruma karik mosu, sé mak atu responsabilidade ida-ne'e? Autoridade iha kompeténsia para atu haree ida-ne'e. La'ós de'it atu ba administra de'it administrasaun munisipál. Iha ne'ebá iha dekretu-lei 84 fó kompeténsia própriu para atu haree mós kona-ba komérsiu nian. Lei 33 mós fó kompeténsia, dekretu-lei ne'ebé kona-ba orden públika mós fó kompeténsia ba autoridade munisípiu para atu haree ida-ne'e. Kámara Komérsiu Indústria Munisípiu Baucau, Mateus Gusmão hateten, la aseita sidadaun estranjeiru sira ne'ebé halo atividade negósiu retallu iha munisípiu Baucau, tanba bele hamate emprezáriu lokál sira. Ami sente rasik, ami orgullu tebes, tanba ne'e ekipa ne'e, ami suporta totál, suporta totál ba inspesaun ne'e. Tanba ne'e nu'udar hanesan faze primeiru ne'ebé ba ami, wainhira susesu, nafatin ne'e, ami nafatin kontrola para ita fó espasu ba ita timoroan, nu'udar ita Baucau bele atende sira-nia negósiu ne'ebé di'ak. Se lae, ema estranjeiru sei domina ne'e, nafatin domina ita, ita Baucau, ita sei labele moris nafatin. Ne'e mak ami nu'udar CCI, ami hamutuk ho inspesaun, hamutuk ho autoridade munisipál, hodi halo ida-ne'e, evita ida-ne'e, ema negósiu estranjeiru mai ne'e, nia sempre fa'an ho organizasaun, labele retallu. Fó retallu ne'e, ema Baucau mak fa'an retallu para hodi fó moris ba ema Baucau. Bainhira estranjeiru sira nafatin fa'an sasán ho retallu, autoridade munisípiu sei taka sira-nia loja no sei halo deportasaun. Parte autoridade munisípiu Baucau husu ba sidadaun estranjeiru no sira husi munisípiu seluk ne'ebé hakarak halo atividade negósiu iha Baucau atu koordena ho autoridade munisipál. Feliciano Venâncio Belo, GMN.